بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل سعيي فيه مشكورا، وذنبي فيه مغفورا، وعملي فيه مقبولا، وعيبي فيه مستورا، يا أسمع السامعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Ko wi'uɗen kon, ɗen tokkitaade darsu on. Ɗo geli Fatiha ngol wonɗen janngude ɗoo ngol, ko jeyaangol e ɓurngol mawnude e suuratuuji ɗin. Kangol wonaa nde wootere ngol jippi. Ko e maggol tun kadi bismillaahi on tun, kanko tun o jogii ko wi'etee kon, bismillaahi on tun, kanko tun o jogii aaya. Ko heddii ɗin fow, bismillaahi on e aaya hikkitiiɗo ɗon on, si ko alif laam miim, si ko alif laam raa, si ko ha miim, ko halfeere nden raɓɓiɗi woo, si ko qaaf, ko halfeere nden ɗon halfeere e bismillaahi on kafi aaya on. So wonaa oo ɗoo aaya ka Faatiha. Ka Faatiha, kanko bismillaahi on, kanko ko kanko tun woni aaya. Ɗoo non, lanndal no ara présentoo ɗoo moƴƴa non. Wonande karamokooɓe yi'anɓe e janngugol e julde Faatiha, suuɗa bismillaahi, maa ɗun ko ɓuri e hulɓinaade acca bismillaahi on fow makko. Haala no ara, lanndal no ara, daro yeeso ɗoo, lannditoo hoore mun. Bismillaahi on ka Faatiha ɗoo, ko o aaya. Defte fiqihu ɗen fow hino winndi, defte fiqihu madaahibuuji ɗin. Mo accii aaya e nder Faatiha, tawa hara o tewi, julde makko nden bonii. Haray ɗoo, muraadu hawniindu seeɗa no ɗoo. Ɓay woɓɓe no yeetaade en, kamɓe hiɓe janngude, kono ɓe suuɗay woni. Gasii en nanii, en jaɓii ɓe janngude, ɓe suuɗay woni. Kono si a wattanii yilla, a taway ha no fanɗi ka hito bismillaahi, maa ko ɓe suuɗata bismillaahi on kon ka heƴata hakkunde ka ɓe wi'i ɗon Allaahu akbar e alhamdulillaahi on. A taway hakkille jaɓaa wonde ɓe suuɗii hakkunde ɗon bismillaahi. Surtout ka darnde ɗimmere, si ɓe wi'i Allaahu akbar ka ɓe immi, Allaahu akbar, bismillaahi rahmaani rahiim, ɓe fotunoo wi'ude. Kono ko Allaahu akbar, alhamdulillaahi. Haray ɗon ko lanndal njanal woni ko présentii ɗon ɗen. Haray ɗun ko ɓe janngataa ngal ɗon waawi heɓude réponse mun on. Ɗon anndi gooto bee ko waɗirta diina, ko jeyaa ka tokki e Qur'aana kon, ko ɓeyditirta e Qur'aana kon, maa ko laɓɓiniri aayeeje Qur'aana ɗen, ko riwaayaatu. Ko fii honɗun e juulooɓe goo, kamɓe, aamiina on wattetaake ka Faatiha? Ɓay riwaaya alaa selluɗo ka maɓɓe, wi'uɗo Faatiha on, si gaynaama, yo aamiina jannge. Ko ɗun ɗon addi, si tawii wonii ɓen ɗon ɓe waɗataa ɗun. Ɓee ɗoo non wi'ayɓe bismillaahi rahmaani rahiimi on, hay si ɓe wi'ude mo ɓe suuɗay mo, haray riwaaya, ko riwaaya ɓe heɓi. Ɗun le riwaaya on hino contradiction no e makko moƴƴa non, naa riwaaya gooto kadi. Riwaaya on ko tuuginaaɗo e Anas bun Maalik. E Hino fillaa kadi e Anasi e hoore muuɗum, e Anasi e hoore muuɗum, wonde kanko himo janngaynoo bismillaahi, o feññina mo. Taho ɗon geli no woodi e riwaayaaji sifaniiɗi en. Ya, ka deftere no wi'ee Yanabi'ul Mawadda lil Qanduzi. Yanabi'ul Mawadda ko jeyaaɗo e mazhab Ahmad bun Hanbal woni ko waɗi nden deftere. Ko ɗum waɗi hannde, anngal janngugol yimɓe ɓen hino ɓurtude woɗɗindirde jamaa on. Anngal janngugol jamaa on ɓuri ɓe woɗɗindirgol. Jamaa janngunooɓe ɓaawo ɗoo ɓen, karamokooɓe ɓen dey naa ɓe wonaa karamokooɓe ɓen. Ɓen ɗon hari mo bee yewtere mun hino faamoo. Kono jooni goɗɗo a nanay karamokoojo no yewta yewtere, tawa ndee ɗoo hinde woɗɗitii e ko karamokooɓe adinooɓe ɓen winndunoo kon. Ɗum non cenɗe mazhabuuji ɗin fow ka nanirtaa woo. Haray bismillaahi on, kamɓe ɓe heɓii riwaaya e Anas bun Maalik, ɗum le o ko goɗɗo wi'unoo, tawnoo goɗɗo no juula, o towndi bismillaahi. O wi'i mo, "Ee, mi rentinii ma e piiji fuɗɗuɗi." Wo kanko ɗum ko ko fuɗɗi. Wo bismillaahi, mi juulii. Riwaaya on ko nii wi'i, "Sallaytu khalfa Rasuulillaahi." Mi juulii ɓaawo Nelaaɗo. Wa Abaa Bakrin, wa Umar, wa Usmaan. O hatti ɗon, o wi'i, "Ma sami'tuhum." Mi nanaali ɓe yaqra'uunal basmala. Mi nanaali ɓe waɗa jannga bismillaahi. Riwaaya goo ɗimmo o wi'i, "Sallaytu khalfa Abi Bakrin wa Umar wa Usmaan." O hatta ɗon. O wi'i, "Ma sami'tuhum yaqra'uunal basmala." Ɗii ɗoo riwaayaaji ɗiɗi hiɓe eggidi e Anas bun Maalik, golluɗo ka suudu Nelaaɗo, wonduɗo e Nelaaɗo ko heɓi duuɓi 15, himo wallitaade ɓe ka suudu maɓɓe e golle. Naa fii kala ko Madiinayankoyjo ko duuɓi 10 Nelaaɗo wuuri Madiina. Kono fow e mun ko e riwaayaaji goo ɓe wiiri non. Fow e mun en artay e yewtere nden. O riwaaya arano on ko o wi'i o juulii ɓaawo Nelaaɗo e Abuu Bakrin e Umar e Usmaan. O nanaali basmala. Riwaaya ɗimmo on ko o wi'i ko Abuu Bakrin e Umar e Usmaan. O juuli ɓaawo mun, o nanaali hiɓe jannga bismillaahi. Aywa. O hewtoyaali, o wi'aali, "Sallaytu khalfa Aliyyin." O wowlaali innde, "Mi juulii ɓaawo Ali, mi nanaali Ali no jannga." Go'o. Ɗoo hiɗen waawi faamude ko ɗum ka madhaba Ahlul Bayti, askintinniiɓe e jokkugol Imaamu Ali, ɗon anndi madarasaaji ɗin, tawde ko ko geli ɗon, madarasaaji ɗin ko madarasaaji ɗiɗi, lekkolji ɗin ko ɗi ɗiɗi, ko madrasatu Khulafa e madrasatu Ahlul Bayt. Ahlul Bayt ko lekkol Khulafa en, ɗum no fuɗɗori Abu Bakr e Umar, Usman, ari Muawiya, ari, ari non, ari non haa hewti Abbasiyankooɓe. Si en wi'i madrasatu Ahlul Bayt, haray no fuɗɗi e Imaamu Ali, haa hewti e ka a'immaaɓe sakkitiiɓe ɓen 11 ɓen. Jooni non, kanko riwaaya adinooɗo yewtude on, ko o wi'i o juulii ɓaawo ɓeeɗa tato. Ɗon waawaama faameede, ɗon on goɗɗum no ɗon. Ko on riwaaya ɗon buy woni huutorde e anngal janngugol basmala. Wano ka Maaliki, ɓe wi'ay, "Bismillaahi on hino añaa. Bismillaahi on hino añaa." No winndii ka Lagdariyu, e ka Muqaddimatul Iziya, e ka Lawwal, no añaa albasmala wa ta'awwudu. E ɓantugol hito ngon wi'a aamiina, ɗii ɗoo hino añaa ka mazhab Maaliki. E gabudu, ɗii ɗoo hino añaa ka mazhab Maaliki ka nder julde. Ɗee ɗoo non ko ɗum ɗoo le woni ka men. Kono Cheikh Tidiane, tawde kamɓe ko e Maalikiyankooɓe, kamɓe ɓe jaɓaali wonde basmala on hino aɲaa kamɓe ɓe watti mo. Ko ɗun waɗi mawɓe men ɓen, e ko heewi kon kamɓe fii ko ɓe Maalikiyankooɓe, Maaliki no aɲi, kamɓe basmala on ko wattetee ɗun. Ɗun ko senngo goo. Ko ɓeyditii e ɗun ɗon, kaɲun ɓe Shaafa'iyankooɓe maa Hanafiyankooɓe, ɓee ɗoo kadi gooto bee ko wowli kon e fii bismillaahi on hino ɗon. Jooni non, si en yi'itike, en yiltitike ka Madrasatul Khulafa, ka lekkol, en général, ko wi'eten kon ka Ahlu Sunna wal Jamaa. Ɗon geli Muawiyatu bun Abi Sufyan, nde o wonnoo Saami, wonnoo ko kanko wonnoo diriisude yimɓe ɓen, ɓaawo qadiyatu tahkim on hakkunde makko e Imaamu Ali, o arno Madinatul Munawwara, juuragol Nelaaɗo, ko nii ɓe winndiri e riwaayaaji ɗin. Ɓay o arii, ɗon anndi ka Aarabu ɓen fewndo on saa'i, haa jooni so wattanii yillagol, hay ɓe winndi ɗun hay ka fiqihuuji mazhabuuji goo. Si lanɗo on no ɗon, himo kontaa ko o khalifa, ko kanko julnata. Ndaaree wano Marok ɗoo, roi on ko Amirul Mu'minina wi'etee. Kamɓe hiɓe teddini lanɗo haa ka teddungal hattata, kono hiɓe hoyfini fii karamokoojo ko heewi. Hiɓe a yi'ataa Aarabuujo hino daroo wowla yeeso lanɗo, haalaaji ɗi o faalaa wowlude, goongaaji. Kono karamokoojo ko o teddi woo, ko o teddi, himo waawi sompaade mo ka nokkuure ka woni woo ka woni. Jooni non, Mu'aawiyatu bun Abi Sufyaana o ari non Madiina, o julni jamaa on, o acci janngugol bismillaahi on. Ɓay o salminii, woɓɓe no ton, fewndo on saa'i hari Aarabu suusuɓe reedu no heddii. Woɓɓe no ton ɓe lanndii mo, "Asarakta salaata ya Muawiya?" A wujju julde nden, kaa ko honɗun waɗɗaa, kaa a ɗuytu nde? Am nasiita, kaa a yejjitu? O wi'i, "Ɗun le ko honɗun?" Ɓe wi'i, "Bismillaahi on, men nanaali hiɗa jannga mo." Ɗun ɗoo ko holli ko honɗun? Hinaa futuro geeƴe o julnunoo ɓe, ko fanaa. Ɗun ɗoo ko holli ko honɗun? Riwaayaaji no wi'i Nelaaɗo janngayno bismillaahi on towna, hay si ka fanaa, hay si ko e julde suuɗeteende, fanaa e alansara, hay si ko ɗon Nelaaɗo janngayno bismillaahi rahmaani rahiimi on ɓe towna, fow nana. Kanko non o ari o julnii ɓe ɗon fanaa, o janngaali basmala on, ɓe lanndii mo so o wujju julde nden. Ɗun ɗoo no holli wonde riwaayaaji wi'uɗi ɗin Nelaaɗo hari no janngaynoo bismillaahi on ka julde suuɗeteende, towna e darɗe arane ɗen ɗiɗi. Ɗun ɗoo no holli on riwaaya ɗon hino tabiti. Ko ɗun waɗi si sahaaba ɓen lanndii nden ɲande Mu'aawiya fii honɗun waɗanɗaa ɗun. O julnitoyi ɓe ɓe julde ɗimmere nden, o waɗi ko ɓe lanndii mo kon. Ko sunna woodunooɗo on. Sunna mo ɓe anndirnoo Nelaaɗo on. Ko ɗun waɗi, so yi'ii riwaaya on arii e Imaamu Husayn wonde, "Annaasu alaa diini muluukihim." Karamokooɓe ɓen no woodunoo heewɓe jokkuɓe laamuuji ɗin. Karamokooɓe jokkunooɓe laamuuji ɗin. Sabu honɗun? Sabu intérêt ngurndan, intérêt personnel, sabu no ɓe wuurira. On bismillaahi, ɓay Mu'aawiya accii mo, ɗun ɗon sonkinii, en anndii wonde riwaaya lunnditiiɗo artuɗo e Anas bun Maaliki wonde kanko hari himo janngaynoo bismillaahi on e julde, ɓay ko riwaayaaji ɗiɗi ari e makko, ko riwaaya wi'uɗo wonde kanko goɗɗo wi'i nanii Maaliki, oya, no Anas bun Maaliki, Si en wi'i non Anas bun Malik, na en faytindir mo e Malik bun Anas, wonde ko Malik bun Anas, ko on Anasiijo woni Anas bun Malik. Wonaa maama soro Imam Maliki dey non. Ɗon mo bee e jolokowol baabiraaɓe mum ɓen. Ɓe jeyda ko ɓattondir tun hito ngon innde ɗen nandi. Ɗaa ko Anas bun Malik, ɗaa ko Malik bun Anas. Anas bun Malik on non ko sahaabankeejo. Ko on wonɗen wowlude fii mum. Jooni non, on hino riwaayaaji goo kadi hino tuuginaa e makko wonde o janngayno bismillaahi o towra. Ɗon anndi ko heewi kon kadi riwaayaaji no ka defte Ahlus Sunna wowlude fii masko koyɗe e julde, ɗin kadi ko e Anas bun Malik woni ko heewude e majji, ko e makko ittaa tuugande nden. Ɓe inna, "Kaana yuballiluhumaa," himo loppinaynoo hoore majje. Hoore majje on fow hino ɓuuɓaynoo so maskiiɗe. Ɗum ɗoo fow ko fii en faamu tun ko hombo woni Anas bun Malik. Sakkitorum mun o wonno bunɗo. Ko o wuuri Kuufa seeɗa. Haray bismillaahi on ka telemma, ka lekkol Ahlul Bayt, kamɓe bismillaahi on o accetaake. Si on tigi accii mo, haray julde bonii. Sabu en wi'uno naanen, fiqhuuji ɗin non fow hino fottani. Maaliki, Shaafi'i, fiqhuuji ɗin fow hino fottani. Wondema mo accii aaya gooto e nder Faatiha, haray julde nden bonii. Jooni non, bismillaahi on, kanko tun ka Faatiha ko o bismillaahi. Haray bismillaahi haanaaka acceede, musiɓɓe. Ɗum haanaaka hay suuɗeede, musiɓɓe. Sabu ndaare riwaayaaji wi'uɗi ɗin wonde kala ko arnoo e defte annabaaɓe ɓen, kala ko arnoo e defte annabaaɓe ɓen, hino ka Alqur'aana ɗoo. Kala non ko arnoo ka, kala ko ari ka Alqur'aana ɗoo fop hino mooɓaa wattaa e Faatiha. Faatiha no senngo, ko wi'etee kon Alqur'aana no senngo. Hino wa'i wa a innayma Faatiha na e Qur'aana jeyaa hakkee, a innayma ko Qur'aanaaji ɗiɗi, Faatiha Qur'aana, iwi Baqara haa Naasi Qur'aana. Sabu hay ɗum ɗon a yi'ay no lolli e haqqille jamaa on, haa ɓe inna, ƴettanne ma Baqara haa e Naasi mo hunji. Ay hara le ɓe lintaali Faatiha. Ko Faatiha, ko ɗum waɗi kayre, kangol, ko kangol wi'aa sab'un minal masaani. Ko kangol jeyi aayeeje jeeɗiɗi ɗimmitaaɗe ɗen. Qur'aana wowlii fii Faatiha ka woni spécial. Faatiha non ngol fop maggol. Ko wi'uɗen kon Qur'aana fow mayre mooɓaama naadaama e Faatiha. Faatiha on o fop makko, o fow, o fop kanko kadi himo e nder Bismillahir Rahmanir Rahim. Ko ɗon woni innde Alla mawnde nden. Jooni non, Bismillahir Rahmanir Rahimi on fop mooɓaama, woni ka toɓɓere baa. Ka toɓɓere baa nde yi'eten wonde Bismillaahi. Ko ɗum mawɓe men ɓen Fuuta, si en wattanii yilla, kamɓe ɓe mooɓayno jamaa on fii yo paykun kun toɓɓane, ɓe inna hannde kaari en no jogii alluuje. Kaari en toɓɓii hannde, ko honɗum ɓe toɓɓi? Ko honɗum ɓe toɓɓi? Ko toɓɓere baa nden ɓe toɓɓi. Toɓɓere baa nden. Karamokooɓe ɓen wi'i en ko ko wi'etee nde toɓɓere baa, ko huunde mawnde, toɓɓere baa nden. Ɓe wi'i kala ko goɗɗo winndata, kala ko goɗɗo waɗata e nder aduna on, o winndata binndol woo binndol. Binndol woo binndol ko toɓɓere nden o attorta. Parce que a joɗɗinay taw karambol ngol, ngol jooɗoo, si fuɗɗoɗaa winndude, anndi ko toɓɓere attorɗaa. Ko ɗum kala ko goɗɗo winndi e nder aduna on, ko toɓɓere, awa piiji ɗin gunndoo janano ka toɓɓere baa ɗoo. O baa, Alla waɗi huunde hulɓiniinde maa huunde mawnunde ka toɓɓere baa ɗoo. Imaamu Ali non no maaki, "Ana nuqtatu tahtal baa." Ko min woni nde toɓɓere wonde ka ley baa ɗoo. Karamokooɓe goo no woodi firanɓe en nde on hadiise Imaamu Ali. Firi hadiise on, sifanii en ko honno, ko honno nden toɓɓere woni. Cheikh Abdullahi Ba ɓe sifanii ɗum jamaa on ka yewtereeji tooɗe, ka debaaji, ka réseaux sociaux ji. Fii seɗugol laɓɓina, yaltinana jamaa on ko honɗum wi'etee, ko honɗum waɗi si Imaamu Ali maaki, "Ana nuqtatu tahtal baa." Sabu Nelaaɗo maaki, "Ana madinatul ilmi wa Aliyun baabuha. Faman arada al madinata, yani faman arada al ilma li rasulillahi, falyati min Aliyin. Fa'tul buyuta min abwabiha." Ardee cuuɗi ɗin ka dambuɗe majji. Haray toɓɓere bismillaahi nden, si en seɗii ɗoo ka bismillaahi ɗoo, ko innde Alla mawnde woni ɗoo. Ko ɗun si Imaamu Ja'faru Saadiq no maaki, ha, ɓe wujjii e nder julde nden aaya ɓurɗo mawnude e aayeeje Qur'aana ɗen. Bismillaahi, ko kanko woni ka iqra'a bi ismi rabbika. Ndaaree, ɓe yewtii en, ɓe wi'i jooni, oo bismillaahi, ko suuratuwol gootol woni alaa bismillaahi, ɗun le ko bara. Kono haɗaali suuratu goo no ari ton hingol mari kangol bismillaahiji ɗiɗi. Hara on bismillaahi on kadi no yahi haa o timmi. Hara naa oya bismillaahi ka suuratu Nahli. Namli kam, afwan. Haray oo bismillaahi ko huunde mawnde, ko riwaaya on maaki, ɓe maakani en kon, ko Imaam Ja'faru Saadiq maaki wonde ɓe wujjii ko huunde ɓurnde mawnude e nder Qur'aana. No wayi wa si en arii ka bismillaahi ɗoo, bismi, baa on, toɓɓere nden, tawde suuratuwol bee ko oo toɓɓere fuɗɗi, hay Suuratul Tawba e hoore mum. Fii ngol fuɗɗoraali bismillaahi, ko toɓɓere baa nde ngol fuɗɗori. Ko bara'atun min Allaahi. Alors, en waawi faamude wonde toɓɓere bismillaahi nde, ko wi'etee toɓɓere baa kon, ko huunde mawnunde. Jooni non, wattanen yilla ka Imaamu Ali maakaa ɗon, ka ɓe wi'aa ɗon, "Ana madinatul ilmi wa Aliyun baabuha." Si tawi ko Ali woni baabu on, kala añuɗo Ali, o waawataa naatirde ka baabu ɗon. Si tawi goɗɗo añii Imaamu Ali, ko suliba anhul wilaya. Hay ɗun ɗon Alla ɓooray e makko, ittana mo. Haray bismillaahi on, ndaaree ko o jokkondiri e mun, ko Arrahmaani Rrahiim. Bismillaahi Arrahmaani Rrahiim. Ko inɗe Alla ɓurɗe e mawnude e inɗe Alla. Alhamdu, yettoore huuɓitunde. Yettoore huuɓitunde, lillaahi, woodanii Alla Rabbil Aalamiina, jeyɗo winndere nden. Yettoore huuɓitunde, ko yettooɓe yettata fof woodanii jon yettoore, ɗun ko Alla taguɗo en on. Naanen o wi'ino en Arrahmaan, mo moƴƴere mun huuɓi. Gomɗinɗo mo woo, mo gomɗinaa mo woo ka aduna ɗoo. Arrahiimi, mo moƴƴere mun yonata tun, mo moƴƴere mun hewtata tun ka laakhara wonande Jaɓuɗo gomɗinde mo ka aduna ɗoo golli ko haani gollude kon. Yo Allah waɗu en e ɓen ɗon. Qur'aana wi'i en ɗon, "Alhamdu, yettoore woodanii lillaahi rabbil aalamiina." Si en wi'i lillaahi, wattanen ɗoo yilla, ndaaren ko honɗun woni ka Allaahu ɗoo de, lillaahi, ko honɗun woni innde Allah nden ɗoo. Si en rewru kalfe ɗen tigi, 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 ko laamu on tun woni ɗoo innde Allah. Laamu arano on ko harful jarri, haa on ko o damiir. Allaahu on ko o gooto, ko laamu gooto on woni Allaahu on. Ko ɗun waɗi riwaaya on, si wi'i, "Kuntu kanzan makhfiyan." Mi wonno ngalu, ngalu on wonaa ngalu sensa watta ka jiiba on. Ko keye, mi wonno keye mo anndaaka. Mi yiɗi anndeede, mi tagi tagu ngun fii yo ɓe anndan. Yo Allah anndin en, yo Allah anndin en Allah. Ko ɗun si riwaaya ɗon geli no ari ka Adiyatu Ahlul Bayt. Ko allim, Rabbi, ko allimni nafsaka. Ma arrifni nafsaka. Hol anndinan. Na hay anndinan ko on anndi anndugol hara ko ta'allum e ta'arruf no serti ka haala Aarab. Anndiniran hoore maa, hoore maa. Sabu si a anndinaa lan hoore maa, mi anndataa taw valeur Nelaaɗo maa on. Mi anndataa Nelaaɗo maa on. Ɗoo ko irfaanuuji, ɗii ɗoo du'aaji, si en wattanii illa ko irfaanuuji, hara ko iwrayɗi dow ɗin. No woodi anndugol Alla, hara ko ley iwruɗaa. No woodi no goɗɗo anndirta Alla, hara ko ley o iwri. Mi annda, e misal, mi annda batte teppere, maa batte holsere nagge ngen, si mi annda nagge ngen, si mi inna batte magge ko ɗoo nge rewrunoo. Non si mi yi'a nge, mi annda nge. Maa mi heɓa foto magge taw, non si mi yi'a kange, kange darii. No woodi taho, wano wi'en, adden misal ngal e médecinjo. Kanko dokteerjo on, o janngay huunde nden, o annda nde, si o yi'a nde. Anndi kamɓe ɗon ganndal ngal ko dow iwri, si ari ley. No woodi non woɓɓe, a yi'ay huunde nden, anndaa nde non e nder yi'ugol nde ngol. Ko ɗun waɗi si Alla o wi'i en, "Sanurihim min ayatina," mi hollay ɓe ko hawnii kon e amen. Kono non, ko fil athar, ka batteeji o rewnirtay. Ɗun ɗon ko irfanu tadriji, ko anndirgol seeɗa seeɗa, montugol, fuɗɗora ley ƴawa. Ko anndugol taw batteeji ɗin rewra ton non annda taguɗo on. Ko ɗin ɗon non, si koye ɗin ɗon rewruɗaa, ɗon hiɗa mari ka duwaɗaa hattude. Riwaaya ka Nelaaɗo wi'unoo ɗon, ta on miijitee honno Alla wa'i. Miijitee tagu makko ngun, sabu kala ko miijiɗon, ɗun ɗon kay ko ko o tagi. Anndi anndirɗo Alla bittadiriiji on, kanko himo mari ka o hattoroyta. Anndirɗo Alla non, iwrugol Alla yo, arifni nafsaka. Anndinan ko hombo won maa an. Si a anndinaa lan ko hombo won maa an, mi waawataa anndude taw annabaajo maa on. On ɗon ko anndugol iwtirgol dow. Ɗum ko a'imma en jogii sifa ɗin ɗon. Ndaaree du'a o. Annabaaɓe ɓen, awsiyaaɓe ɓen. O wi'i, Alla anndinan kadi annabaajo maa on. فإن لم تعرفني نبيك, si a anndinaa lan annabaajo maa on, لم أعرف حجتك, mi anndataa hujja maa on. Ɗum ko imaamu makko, imaamu on tigi on. Alla anndinan hujjaajo on, imaamuujo on. Si naa ɗum, haray ضللت عن ديني, si a anndinaa lan on ɗon, haray mi majjii e diina an kan. Ko ɗum non, iwrugol dow ton anndira Alla yaara ley, ɗum ko ganndal gonngal goo. Ammaa ganndal iwrugol ley gaa ngon, enen ko enen ko ton wonɗen rewrude. Hay enen non hewtoygol ka muuta tawa ton te, haray no mettani en fii. Yo Alla jaɓan en yeru ko watten kon. En wi'ii naanen alifu e laamu on ka Allaahu ɗoo, ko ismullaahil a'zam, ko Allaahu ko innde mawnde nii. Innde mawnde. So on wattanii yilla, hay limoore mun nden ɗoo ko telen ka 66. Si a wi'i Allah, Allah, telen ka haala Arab, Allah, ko arif e laamu haa piɓo. Ka Aarabu ko nden ɗon innde Allah jonni ɓe, ko ɓe noddira mo, maa ko ɓe hewtira e makko, maa ko ɓe anndira mo. E ɗen ɗe heddiiɗe ɗen fow, Allah gooto bee hino jonni ɗum ka o anndira Allah, e ko o noddira Allah. Ko o noddira Allah e ka o anndira Allah. Goɗɗo no waawi wi'ude ma ka hunduko makko, o jaɓaa Allah no woodi, kono hara ka ɓernde makko, himo anndi ko pellet, himo felliti à 100%, himo anndi Allah no woodi. Sinaa ɗum, ko ɗum waɗi si, so fokkitii mayde, Qur'aana wi'ayno si tawi ko, ko ɗum waɗi si Qur'aana wi'i si tawi ko goonga, yiltee mo kanko maayoowo on. لولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. Si tawii wonii wonaa on yoɓoyteeɗo, hanne yiltiton oo ɗoo wonɗo mayde ɗoo, yiltanon mo, onon tigi yiltoɗon, salon, saloɗon mayde, yilton mo o saloo mayde, yiltoɗon, saloɗon o maaya. Ko hombo e mon waawi waɗde ɗum? Jamaa on fow no anndi on alaa, hay gooto waawaa o daɗude. Ko yimɓe ɓen ko ɗiɗo pet woodi, ko mayɗo e maayoowo. Mayɗo e maayoowo. Hay gooto alaa tammo. Ko ismul fa'il, hay kanko tigi ko o maayoowo. Hannde wonaali ismul maf'ul, ko o maayoowo. O wi'aali, e Pular wi'aali ko o wareteeɗo maa ko o maynoowo, maa ko o maynaaɗo, ko o maayoowo. Ko mayɗo e maayoowo. Ko Alla woni yenɗuɗo, heddiiɗo, geno yenɗuɗo mo annduɗaa, o maayataa, ɗaanotaako, ŋoŋataa, soƴƴotaako, tampataa, ronkataa. Yo Alla jippin yurmeende makko e meɗen. Rabbil aalamiina, jeyɗo winndere nden. Rabbil aalamiina, jeyɗo winndere nden. Karamokooɓe ɓen no ari, karamokooɓe firooɓe buy hino ari yaajinani en ko honɗum wi'etee al aalam. Monde on, ko honɗum woni monde on? Ko honɗum wi'etee al aalam? Ko kala ko woodaa. Woɓɓe goo wi'i ko kala ko woodaa, ɗum ko e aalamu jeyetee. Ɗum ko e aalamu wi'etee. Woɓɓe watti yeeso ɗon, ko kullu ma siwa Allah, ko kala ko woodaa ko wonaa Allah. Allah, woodugol mo ngol, kanko alaa ka fuɗɗi. Kala non ko woodi, ɗun ɗon hino mari ka fuɗɗi. Naa non ko woodi ko e fow mari ka hattata goy. No woodi piiji goo, si ɗi woodaama, ko pour tout bon. No wa ko ko wi'etee ruuhu. Ko Alla woodini ɗun, kono ɗun ɗon ko ko luttata. Ruuhu ko ko luttata. Kañun ko pour tout bon. Alors, kala non ko woodi ko wonaa Alla, tawde hino woodi ka fuɗɗi, mari ka hattude, mara ka hattata fow, haray kañun kadi ko e tageede, ko huunde fuɗɗaande, ko e no hatonjini e kon ko moƴƴini ɗun, e kon ko fuɗɗi ɗun. Ko ɗun ɗon waɗi si neɗɗanke on ko hatonjinuɗo. Neɗɗanke ko hatonjini ɗun, leydi ko hatonjini ɗun, kammu ko hatonjini ɗun, alaa ko hatonjinaa, alaa ko besoin-naaki e woodinɗo ɗun on. Kala ko woodi, no woodiri woo no woodiri, ko sababu woodiri, ko biwaasita woodiri, ko wonaa biwaasita, hino hatonjini e ko woodini ɗun kon. O aalam mo wonɗen ɗoo, ko aalam mo annduɗaa, karamokooɓe goo no noddira ɗun aalamul muzaahamaat, mondu ɓittondiral. Nokku ka ɓiƴaare woodi. O aalamu ɗoo himo hatonjini e woodinɗo mo on fii yo o waawu ñiiɓude, fii yo o waawu wonde, fii yo o waawu luttude. Ko hombo ɗon woodini o aalamu? Ko woodini kala ko hunaa ko Alla, ko Arrahmaani, heewuɗo yurmeende, mo yurmeende mun hattataa on. Ko o ɗoo woni ko woodini huunde nden. Ko e yurmeende makko kadi, fa bi rahmatillahi, fa bi rahmatihi khalaqahum. Ko yurmeende makko nden woni ko o tagiri. O wi'i Arrahmaani, jon yurmeende, waawunde woodinde ko woodaano kon. Arrahiimi, yurmeteeɗo ko woodaa kon. Woodinirɗo huunde nden, yurmeende makko nden, o hewtina yurmeende makko nden, jaɓuɗo nden yurmeende makko wonti, jaɓi ko o wi'i kon. Haray ka raɓɓinɗinnugol en yewtii ɗoo fii basmala on. Bismillaahi on, so on tinii, Nelaaɗo hino wi'i en, maa ɗun Lislaamu hino wi'i en, yo en waɗu bismillaahi kala ko watten. Si a jooɗoto, si a immoto, si a gollay goɗɗun, kala ko waɗataa ko yaa waɗir bismillaahi rahmaani rahiim. Yaa fuɗɗor innde Allah, bismillaahi. Si a ɲaamay, bismillaahi. Si a yaray, bismillaahi. Si a immoto, ko Lislaamu faalaa, ko yo connexion on wonu hakkunde mon e Allah, hakkunde meɗen e Allah, hara connexion on kupaali. Ɗon anndi téléphone maa on ɗoo ko o hesiɗi wo. Ko woni nouvelle technologie wo, ko woni nouveau wo, ko o hesiɗi wo, ko o moƴƴi wo, ko carte je ɗuuɗuɗe labaaɗe won nder ton wo, si tawi connexion alaa, connexion alaa, a waawataa noddude goɗɗo. Tawi connexion alaa, a waawataa connectaade. Alors, ko o bismillaahi innde Allah nden, ko fii ta jamaa on yejjitu taguɗo ɓe ɗun on, ko fii yo ɓe waawu waɗde connexion, relation, jogondiraaɗo hakkunde maɓɓe e Allah, hara taƴataa, kupataa, ɓe yejjitataa Allah, haa sakko ɓe ara e aaya mo Allah wi'unoo on, fa nasullaaha, ɓe yejjiti Allah, fa ansaahum. Allah kanko kadi, o ɲaawi e maɓɓe yejjitaaɓe. Ɓay naa kanko o yejjitay. O ɲaawi e maɓɓe, yejjitaaɓe. Yejjitaaɓe. Yejjitugol jantagol innde Alla nden, anngal jogitagol ɗon, jogoo ɗon ngon, ko ɗun ɗon woni neene déconnectagol ngol. Goɗɗo si o hilnike ɗun ɗon tun, hilnike aduna tun, hilnike ko o jokki kon tun, hilnike programmeuji makko ɗin tun, on connexion ɗon o iway. Téléphone maa on, ko bee okkipoɗaa e makko fii yo connexion on heddo. Honɗun? A chargeay mo fii si o wiidi. Si tawii ko internet, a renouvelay. Si ko carte on, a noddiray mo. Si ko carte on e hoore mun, a chargeay mo. Ɗun ɗon fow ko fii yo connexion on heddo. Awa connexion hakkunde men e Alla on, himo waɗi piiji buy ɗi du'aɗen jokkude fii yo connexion on heddo hakkunde men e Alla. Si naa ɗun gasataa. Ko ɗun waɗi, Bismillahi Rahmani Rahim on naa ko fijirtee. Ko ko ɓuri mawnude e innde Alla nden. Ko ɗun si hadiisi on wi'i, "Kullu dhi balin lam yubda bi bismillahi." Kala huunde mawnunde, kala huunde ko nde jogii valeur woo, si nde fuɗɗoraaka bismillahi, haray ko nde abtar. Haray huunde nden ko nde taƴunde. Si tawii non woni taƴugol ngol woni a waɗaaka barke. Si tawii non goɗɗo ko e julde makko nde o fuɗɗori, nde o waɗirta connexion hakkunde makko e Alla on, ko nden ɗon woni waɗaaka barke, haray moƴƴanaali mo. Yo Alla dandu en ɗun. صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. Riwaaya arii wi'i ɲande darngal ko attetee ndaareede e kuuɗe tagaaɗo on ko julde nden. Si tawii non nde o juulunoo nden nde fow mayre, ko nde abtar, nde waɗanooka barke. Nde o naɓori ton nden, Alla haaju mun alaa, o yeeyataa goɗɗo sooda, o jonnataa goɗɗo haaju, o artirtaa o nafa mo. Ko honno o gerdata? Ko nden ɗon le attetee ndaareede. Si visa on ndaaraama, tawaama ko faux visa, ɗon anndi joom mun feƴƴataa ka aéroport ka. Si tawii non jooni visa atteteeɗo ndaareede on non si argent de poche ndaare, non si billet avion aller-retour ndaare, tawi visa on ko o foojo. Ɗun non hara tawi ka kalaakara ɗon o hewti. Ha, haray ko ko yewtoowo on yewtunoo kon. La marhaban bi ghadin wala ahlan bihi, in kana tafriqul ahibbati fi ghadi. Haray saɗeetooli alanaa mo ɗon nden ɲande. En torki Allah e fatki Annabiijo, yo Allah waɗu en jokkooɓe ko Nelaaɗo addunoo kon tigi, tigi, tigi. Yo Allah anndin en ko Nelaaɗo addunoo kon tigi, jokken ɗun ɗon tigi. Allah dandu en sikkude gayni hara gaynaali. Bi haqqi Muhammadin wa ali Muhammad. اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني فيه من المتوكلين عليك، واجعلني فيه من الفائزين لديك، واجعلني فيه من المقربين إليك، بإحسانك يا غاية الطالبين.